Azul, azul, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ad turar imahat d yiwet n terbaɛt tameqqrant uqbel beddu tilɣuɣa ass n 21 cutamber 2024. D ayen i d-yeffɣen deg wawal i d-yewwi usleɣmay n la JSK, Ɛebdelḥaq Ben Cixa, deg wawal-is i uɣmis Compétition n wass n ssebt, 31 ɣuct 2024. Yenna-d Ben Cixa, beɛd tuɣalin ar Lezzayer, la JSK ad turar sin ar tlata les matchs amicaux, gar-asen waki anda d-yenna la JSK tettnadi ad d-taf tarbaɛt tameqqrant ad turar yid-s mbeɛd tufranin neɣ les élections présidentielles anticipées n 7 cutamber. Ma d ayen yeɛnan aheggi i tilɣuɣa i d-itteddun, aheggi wis tlata neɣ le stage wis tlata i d-yellan di tmurt n Tturk, yenna-d Ɛebdelḥaq Ben Cixa belli tarbaɛt n la JSK texdem ma drus 59 n les séances d'entraînement, rnu-yas timliliyin gar yimyuraren neɣ wid imi qqaren les matchs d'application, rnu-yas rebɛa temliliyin akked trebbuyaɛ nniḍen. Teẓram yiwet n Tturk tamezwarut, tis snat tin n Lbeḥrayn, umbeɛd tin taneggarut d takini contre diɣenni tarbaɛt n Tturk, tis rebɛa d tinna n les Émirats Arabes Unis. Donc, rebɛa temliliyin, yenna-d ayen akk i nexdem di stage akini dihina di Tturk, yenna-d d ayen lɛali nezzeh, yeɛǧeb-as wayenni. Donc, voilà, tura tegra-d ar temlilit akini imahat ara d-yilin, ur neẓri ara ma d tarbaɛt taberranit neɣ d tarbaɛt n tmurt i yettqelliben, i tettqellib la JSK, yenna-d ad nnadi ad d-nawi une grande équipe, un gros légume, akken t-id-yenna s trumit, bac akkenni ad uraren yid-s. Yezmer lḥal ad tili d tagnit anda ad yili le premier match ara d-yilin deg unnar n Ḥusin Ayt Uḥmed, d akken.